Ini kampung mau mana gelap amat ya? Kagak ada orang, lampu jalanan kagak ada. Sudah. Lah, ada orang tuh. Nanya dah, gua paranin dulu dah. Aduh, udah malam. Udah wayahnya ngopi ini mah, udah gak nyanyi mulu. Set, siapa itu malam-malam ya pakai kacamata? Ya, kemari lagi. Ngapain itu? Misi bang, numpang tanya bang. Ya bang, mau nanya apaan? Ini bang, taruh dah. Ini kampung ngapa gelap banget ya? Kayaknya gua nengok kanan kiri kagak ada lampu jalan. Orang juga sepi banget. Ngapa bang ya? Ini bang, lu kalau mau nanya bang, kacamata lepas dulu bang, biar terang. Wah, iya bang. Kayak terang bener. Wah, iya. Ini gua nanya jadi bang nih, boleh? Boleh bang, kalau mau nanya mah, emang mau nanya apaan bang? Malam-malam gini. Ini bang, saya mau nanya jalan. Apa boleh? Nah, kalau boleh, saya nanya dulu bang ya. Lah boleh bang, kalau mau nanya jalan mah. Gua nanya dulu bang ya. Ya udah coba bang, mau nanya di mana sih? Assalamualaikum. Nah, mana kabar? Sehat? Lah, Ah, alhamdulillah kalau sehat Bang. buset bang. Ah, Nanya jalan bukan nanya jalan kayak gini. lah emang kudunya gimana bang? Alamat. Gua mau nanya jalan, mau nanya alamat. Juga. Kalau bang, aku mau pergi aja dah.